abhipūjayāma. Arahaṃ te visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha te visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi gacchāmi. Pāṇātipātā pātipātā veramaṇī sikkhā sikkhāpadaṃ samādi su micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Daṭṭhānā veramaṇī imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlaṃ yanti tasmā sīlaṃ viso manaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ avikkhepo hoti ye vā arūpino dhammā ime dhammā saññākhandho saṅkhānāgatapaccuppannaṃ aṭṭha paccaṃ abhisaññūhitvā ete dhammā kusalā. หนึ่ง สอง สาม ประเคน สาธุ สาธุ ขอบพระคุณคณะที่สองเพื่อนร่วมครู ขอบพระคุณทางสมาคมครู สาธุ อนุโมทามิ Vārivahā pūrā paripūrentu upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ so yathā rakkhantu sabbadhammānubhāvena sadā sabbadevatā sabbasaṅghī bhavantu te. จิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ภัยหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว Svākkhāto bhagavatā dhammo sāvakasaṅgho saṅghaṃ namā